Ta atojol ja' sakube k'inal ini yu'un te jkuxlejal te awa'beyjonkotik sok ja'i kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Wokol awal yu'un ta tuhlutuhl te kermanotak te julik ta lok'el, te ay niwan te binti makal wokol sbak'etalik, Kajwal, o ay wan k'ux obol sbajik, pero la sts'ik talel te swokolike. La ya'bey te tiempo yu'un ya xtal sk'ayojtayat, ya xtal yich'at ta muk', ya xtal ya'iybat te ach'ul k'op te yak ak'asesbotik ja'i sakube k'inal ini. Pero koltayawonkotik, kuxul Dios, Kajwal, ja' ya jk'antik ta ora ini te yak akoltayonkotik, yak awak' tal te swa'el ach'ul k'ab ta stojol te kermanotak, winiketik, antsetik, ach'ix kerem. Spisil teme ay binti ay ta stojolike lok'esaj bael ta skuenta awich'ojibal ta muk'. Y Kajwal, ya jk'ambat ya ajamoj jchikin ko'tankotik ja' sakube k'inal ini yu'un ya jna'bekotik skuentahil te ach'ul k'op ya kil bael, te ya jk'aseskotik ta ora ini, te pajaluk ya jtajkotik bael te bendiciones, Kajwal. Ja' me wokol ya kal ta atojol ichi, Padre amado, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Jichuk. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor. Pueden tomar lugar, hermanos. Ta alugarik, kermanotak. Ya kaltik xan jun vuelta, amados hermanos, te ma me xch'ay ta ko'tantik. Ya kaltik ta te ma me xch'ay ta awo'tanik te ta sk'ajk'alel 13 yu'un te diciembre, ay me ya yich' tsoblej te ach'ix kerem. Te mach'a ay ach'ix kerem yu'une ya me ya tikunbotik talel, yu'un ya yich'ik p'ijubtesel, nojptesel, amado hermano, ta skuenta sk'op Dios ta 13 yu'un te diciembre, teme ma ba ch'ayemon ta sfecha, ja' jun sábado. Y ta sti'bitayel a te wa'iy te ya stsob sba te ach'ix kerem, ya jtsob jbatik ejuk te jo'otik te ayix kijnamtik, te ayix amamalal, te matrimonios, ay actividad yu'un matrimonios, amado hermano. Pasaik fuerza, amado hermano. Pasik fuerza, kermanotak, te ya xtalotik a te ta tsoblej te yakotik ta ik'el yu'un te Diose. Ja' Dios te ya sk'an ya sk'oponotik, ja' Dios te ya sk'an ya ya'botik bendición, pero jch'uuntik jiche te ik'ele, amados hermanos. Si ya teme ay te ya ak'an ya awa'iyik bit'il mero ay, ya xnojpojex k'alal ya xlaj te servicio yu'un tseltal, ya xk'opojotik, amado hermano. Y ya kaltik banti lugar, bin ut'il ay te stut gastojil, kermanotak, y ja' jun bendición. Aunque ay ya'iyel te ch'in gastoje, pero, amado hermano, ja' muk'ul bendición. Amén. Ja' muk'ul bendición. Ya kiltik bael che oxebuk versículo sk'op Dios, Diosuk a skoltayotik ja' sakube k'inal ini. Te bin a te ya kiltik bael ja' nix te k'ajk'al la jkiltik te sts'anabul sit yelaw te xchije. Ta ora ini ja' nix jich ya kiltik te sts'anabul sit yelaw, te Kajwaltike, kermanotak, ya yak' ta na'el, ya yak' ta ilel te bin a te smelelil te xchije. Te jo'otik te ch'ich' bak'etotik, kermanotak, bayel vuelta o te bin a te ya jpastike, sjel ta lek, jel ta spisil lek yilel te bin a te ya jpastike, te bin a te ya kaltike, te bin a te ya jwe'tike, te ya kiltike, te ya jpiktik, te ban ya xbejenotike, sjel ta lek, amado hermano. Sjel ta mayuk bin ora chopol yilel te bin a te ya jpastike. Pero kermanotak, te k'alal ya xbojotik a te ta sjun te Diose, ya jtajtik ta ilel bayel vuelta te binti lek ta sit te ants winike, ma lekuk ta sit te Diose. Bayel vuelta te binti mero lek ta pasel ya ka'iytike, ma lekuk ta pasel ta sit te Diose. Pero banti ya jtajtik, amado hermano, ja' te k'alal ya jlejbetik te sit yelaw te Kajwaltik, yu'un ya stsajotik a te sts'anabul, yu'un ya stsajotik a te sakal k'inal, yu'un tey ya xchiknaj a te bin ijk'uben te ta jkuxlejaltike, kermanotak, porque spisil te binti ma lekuk te ya jpastik, te ya kaltik, te ma lekuk ta jalele, te ma lekuk ta pikel y ya jpiktike, amado hermano, te ma ba ya xchiknaj ta ilel teme ma ja'uk ya xtal te sakal k'inal ta jkuxlejaltike. Ja' yu'un te tema ku'untik ja' sakube k'inal jich ya yal te sts'anabul sit yelaw ya yak' ta na'el te bin smelelil te xchije. Ya kiltik bael te primer versículo yu'un te sk'op Dios ta banti sjun Jeremías capítulo 17 verso 9, jich ya yal: Mero jlo'loywanej te o'tanile te xchije. La jkaltik bayel vuelta te bin a te ya jpastike, kermanotak, lek ta ilel, lek ta a'iyel. Pero ja' yal te Diose, yal ay la ya sk'an ya jtsaj ta jbajtik. ¿Bi yu'un te ya sk'an ya jtsaj ta jbajtike? Como ja' yal te sk'op Dios, ya xlo'loywan te ko'tantike. Ya xlo'loywan te ko'tantike, kermanotak. Lek ta a'iyel, t'ujbil ta a'iyel, pero ma ay ma ba lekuk. Ja' yu'un, amado hermano, ya sk'an ya jtsaj ta jbajtik. Ya sk'an spisil ora ya slejbetik te sit yelaw te Kajwaltike, yu'un spisil te bin a te ya xk'oht ta ko'tantik o te ya sk'an ya spas te ko'tantike, amado hermano, ja'uk de acuerdo a te bin ya sk'an yo'tan te kuxul Dios ku'untike, porque ya yal: K'ax jich a te bin ut'il spisil bintik ay te xchihe. K'ax chopol. Mach'a ya xju' ya sna'be sba te xchihe. Ya kil xan ta jun vuelta, amado hermano, jich ya yal. Mero jlo'loywanej te o'tanile. K'ax jich a te bin ut'il spisil bintik ay. K'ax chopol. Mach'a ya xju' ya sna'be sba te xchihe. Entonces, kermanotak, ya la sk'an ya jtsaj ta jbajtik. Ya la sk'an ya jkanantay jbajtik. Ya la sk'an, amado hermano, ay bay mach'a yal: Tsajtaya me mach'a te yak ajokin ta behele te xchihe. Tsajtaya me mach'a te yak ajokin ta k'ope, te mach'a te ya xbehenat, mach'a ya awotses ta amigo, ay jich kaltik, amado hermano. Tsajtaya me, porque teme ma'uk, teme ma ba lek yo'tan te mach'a yak awik' ta amigoile, jich me ya xjowiyat bajleuk. Ay xchatik ta yak'el razón, amado hermano. Lek, ya sk'an ya jtsajtatik mach'a te ya jokintike, te mach'a te ya jk'opontike, o te mach'a te ya kik'tik como amigo, amado hermano. Pero te sk'op Dios ya yalbotik ma ja'uk nax ya sk'an ya jtsaj ta jbajtik yu'un mach'a te ya kalbetik spisil te bin a te ya kalbetike. Porque hermanos, ya kon ta ya'iyel sk'op Dios wojey te la yal sk'op Dios, te la snopik sk'op Dios te keremetike. Muchas veces, amado hermano, ya jambetik te ko'tantike ta stojol te ants winik, ta stojol te conocido, ta stojol te jmoltik ta a'tel, ta stojol te mach'a ay confianza ku'untik sk'oblale, amado hermano. Pero ay ma ba lekuk ya xk'ojotik a, porque ya kich'tik pasel traicionar. Pero te ta sk'op Diose la yal: Tsajtaya me aba ejuk, porque te awo'tane, te awo'tane ya me xlo'loywan te xchihe. Ay ya kal ta tse'ej k'op ta banti ya x-a'tejon: Ni siquiera ta jo'ukon ya sk'an ya jpas ba confiar, ay xchihon. ¿Bi yu'un? Porque ya yal te sk'op te Diose, como ya xlo'loywan te ko'tane. Te ko'tane lom k'un, te ko'tane lom jtem stajel, lom te ko'tane ora ya bit'il ya kal ta tseltal k'op, te bit'il te ora ya como que ya spas tut sentir, amado hermano. Ay wan te mach'a mero chopol bin la spasbone, pero teme ay ta wokole te tut ko'tane ora ya sjel sba. K'ux te bin la spasbone, pero ora ya sjel sba te kal awo'tane. Pero como jich ya yal sk'op Dios, jlo'loywanej te o'tanile. K'ax jich a te bin ut'il spisil bintik ay te xchihe. Tsajtaya aba, hermana, hermano, tsajtay jbajtik ta tuhlutul. Te ko'tantike ya xlo'loywan. Ma ba ja'uk ya sk'an te ya kaltik: A, te jo'one mero lekon, a, te jo'one ma xjowiyon. Ma spas ta jalel, porque te sk'op Dios yak yalbel ya xlo'loywan te awo'tane. Ay awilik, amado hermano, te jo'otik te ants winikotike: Ay hermano, mero Dios ya ya'bat bendición. Ya spetat, ya smeyat, hasta ya yujts'uyat, hermano. Pero smelel bal te k'uxat ta yo'tane. Pero mero melel bal te yu'unix k'uxat ta o'tanil yu'un naje, amado hermano, o stut señahil nax. ¿Bi yu'un te jich ya kaltike? Como ya yal te sk'op te Diose, mero ya xlo'loywan te o'tanile. Ya xlo'loywan. Te sk'op Diose ya ya'botik jnoptik, amado hermano, k'ux me xawa'iy te apat axujke te xchihe. Te ya jk'ohtestik ta pasel te k'ux ya jk'uxultaytik te jpat xujtike. Wokol, amado hermano. ¿Bi yu'un te wokole? Como ya yalbotik primero te sk'op Diose, ja'at primero k'ux awa'iy aba te xchihe. Yu'un me ya xchiknaj ta ilel a te k'ux ya xju' awu'un yak ak'uxultay te yane te xchihe. Porque también ya yalbotik, amado hermano, k'uxultaya te Diose, k'ux bal ta awo'tan te Diose te xchihe, ya kaltik k'ux. Pero ma ba ya xju' ku'untik sk'uxultayel te jpat xujtike. Y ma ba ya xju' ku'untik sk'uxultaybey jbajtik, amado hermano. Ja'uk to ba k'an ju'ukix awu'un sk'uxultayel a te yane. Ja'uk to ba k'an ju'ukix awu'un sk'uxultayel a te ya kaltik te mero k'ux ta ko'tan, me yu'un xa jk'an a te Diose te xchihotik, te ma xju' ya ak'anbel aba te ja'ate. Como te ko'tantike ya xlo'loywan, amado hermano. Pero ya sk'an ya jk'anbetik Dios ya skoltayotik, kermanotak. Banti ya xju' ya skoltayotik te k'alal ya jlejbetik te sit yelaw, te k'alal ya xtalotik ta stojol y ja' te sts'anabul, ja' te xojobil o ja' te jich te sts'anabul, amado hermano, ya yak' ta ilel teme ko'tantik, teme ay bin te ayaje o teme slotil te ya kaltik te k'ux jba ta ko'tantike, kermanotak. Ay mach'a ya yal te amo te xchihe, ya jk'anat xchi. Pero melel bal te ya jk'an jbajtik aje, amado hermano. Ja' te orita te ach'ix kerem ta banti te nameyix talel repente ma ba ayuk la yalik te me'el mamal te mero ya jk'an jbajtik te xchihe. Pero ta ora inik jujuts'in ix yu'un ix mero ya jk'anat a. Ay, mero ya k'uxat ta ko'tan. Pero melel bal te k'uxnix ta o'tanil ae o stut bajbanax. Porque te ko'tantike ya xlo'loywan te xchie. Ja' yu'un ja'at ach'ix kerem teme ay mach'a ya yalbat mero ya jk'anat teme xchie, na'a me stsajtayel teme melel nix a te ya sk'anate o ja' nax yak yalbelat ya sk'anat yu'un ay bin ya slok'esbat a te ja'ate. Te enseñanza la yak' te hermano te tu'unbot skuxlejal wojey la jka'iy te la yal. Bayel vuelta ya yal ya jk'anat yu'un ayuk bin ut'il yak ajam a te awo'tane, ya x-och tey a te pukuje y k'alal yak awa'iy lajatix ta tsalel. Como ya xlo'loywan te ko'tantike, amado hermano. Amén. Ma ba talotik yu'un ach'ix kerem, pero pajal general te ya jnoptik jtsajtay jbajtik, amado hermano. Como te ko'tantike ya la xlo'loywan te xchie. Amén. Ya xk'axon ta ora nax ta yan ta xchebal 1 Corintios capítulo 11 verso 14, jich ya yal te sk'op te Diose: Ma me yanuk yak awa'iyik a como ja' nix jich te Satanás ya sp'is sba ta ch'ul abat yu'un sakal k'inal te xchie. Awoy, amado hermano, ya xlo'loywan te ko'tantike. Ay bajeltik ya yal te ko'tantike: Ya jk'an, mero k'ux ta ko'tan te kermanoe, mero k'ux ta ko'tan te kijname, te jmamalale, k'ux ta ko'tan te kal jnich'nabe, ay xchihotik ta yalel, amado hermano. Pero ya ba xchiknaj ta ilel te sk'uxul awo'tane ta stojol te yane. O ma ba ja'uk ya kaltik te k'ux ta ko'tane y yan a te bin ut'il ya jpas o yan a te jkuxlejaltik ta stojol te mach'a ya kal te k'ux ta ko'tantike. Como ja' yal te sk'op te Diose, te Satanás ya la skuy sba o jich ya sp'is sba o jich ya sp'is sba ta ch'ul abat te xchi. Ja' yu'un, amado hermano, ya sk'an te ya jtut tsajtaj jbajtik ta mero melel, kermanotak. Te ya sk'an ya kil te kal awo'tantike. Ya sk'an ya jtsajtay te ko'tantike, amado hermano. Te manchuk xka'betik lugar te ja' ya x-och te bin a te ya xlo'loywane. Te manchuk ya ka'betik lugar ya x-och ta ko'tantik te jlo'loywane ja' te pukuje, kermanotak, porque ya yal ya la me sp'is sba jich te bit'il ch'ul abat te mero lek te mayuk sfalta yu'une. Pero hermano, tsajtay aba tey a, porque ma me ana' teme ja' nix a te ch'ul abat. Ja' yu'un la jkal nax. Ay me ya kaltik ya jpet jbajtik, ya kujts'uj jbajtik. Hermano, mero ya jna'at, melel ajwal te ya sna'ate. Ay hermano, mero. Pero melel bal, hermano. Como te ko'tantike ya me xlo'loywan. Ya me xlo'loywan te ko'tantike, kermanotak. Ay bayel vuelta ya kaltik, hermanos, k'uxat ta ko'tan. Pero k'alal ya stsaj o ay ta wokol te awermano te yak awal te k'ux ta awo'tane, ¿bin yak apas tey a? Ya bal xbajt awil, ya bal xbajt apachbej junuk xanix taza ja' a, ya bal xbajt apatbey yo'tan a, hermanos. Ay ma xu' ku'untik spasel. Y banti jilix jiche te la jkaltik te mero k'uxat ta ko'tan te xchihotike, amado hermano. Wokol ta pasel, amado hermano, pero jlejbetik te sit te Diose, te sts'anabul te Diose, yu'un yakuk xu' ku'untik spasel a, amado hermano, porque na'a me awa'iy te li' ayotik ta snopel te sk'op te Diose, talemotik yu'un ya kich'tik nojptesel bin ut'il ya sk'an ya xkuxajotik, kermanotak. Ta jich tiempo ya kil te jme' jta te bin a te ya spas, te k'alal ay mach'a ya'iyik te ay swokol sbak'etal ya xbajt yulatayik. Pero ma ba ya sjochol ya xbajt sk'abik, ya yich'ik bahel te binti ay yu'unik ta jujutule. Ay mayuk te ya la tak'inike, pero ya spak'ik bal a la k'ixin waj, ya yik'ik bahel. Ya spasbeyik bahel, buen t'ujbil, porque ay ya kiltik te ya spasike, amado hermano, ya spayik bal a la tumut. Ya yich'ik bahel porque ja' ay yu'unik, amado hermano, ya yich'beyik bahel a la we'el. O te ma'uke ya yich'beyik bahel stut waj, pero ay xchenek'ul ta yojlil, ma jna' bi sbijil ta tseltal k'op awu'unik. Chen k'u waj ya yal te jmamae. Ya yich'bey bahel jlajmuk swaj, ya xbajt ya'be te mach'a ay ta chamele. Ma ba ya yal mero k'uxat ta ko'tan, hermano, pero ya xk'ot ya yich' bahel y tey ya xchiknaj ta ilel a te k'ux ta yo'tan te yermanoe. Y te jo'otik ta ora in ay bayel vuelta kaltik k'uxat ta ko'tan, hermano, pero k'alal ay ta wokol te awermanoe, ay ma ba ya xu' ku'untik yilel, ay ma ba ya xu' ku'untik sk'oponbeyel Dios, ay ma ba ya xu' ku'untik, hermano, spasel te binti lek ta pasele. Ay to bayel jk'antik, kermanotak, pero Diosuk ak'a skoltayotik ta snopel spasel, ta sk'ohtesel ta pasel. Yu'un, amado hermano, yakuk xchiknaj ta ilel te ja' yu'unotikix te Diose, yakuk jtajtik ta ilel ejuk te bin a te k'ajemotik ta spasel te binti ma lekuk yo'tan yu'un te Kajwaltik. Ya kiltik bahel ta ora nax ta yan, kermanotak, porque ta bahel te jtiempotike. Ya kiltik bin la spas, amado hermano. Abat yu'un Dios. Teme ay mach'a la yalix ta ora te jo'one, hermano, ma ba tayon a te ya xlo'loywan te ko'tane, te ko'tane yu'un mero lek a wokol yal Dios. Pero ya kiltik te skuxlejal te j-abat yu'un Dios te Pedro te sbihile. La sut sba te Jesús, xchi. La yal te Pedro. Jich jul ta yo'tan away, amado hermano. Te Pedro te jich jalbot yu'un te Kajwaltik: Ma to x-ok' mut a te oxeb vuelta yak amukon ta awo'tan, te xchi. Ma to x-ok' a te mute, xchi sk'oblal te Pedroe. Pero banti lok' a ja' k'op ini? Yu'un la yal te jtatik Pedro jalwanej yu'un Dios, amado hermano, ya spasbe ya'tel te Diose, la yilbe yu'el te Diose. Bayel la sjokin ta behel te Kajwaltike, amado hermano. K'alal behen ta sba te balumilal te Kajwaltik Jesús, ay la te jnopojele, ja' la te Pedro te sbihile. La sjokin ta behel. Ma lajuk nax ya'iy, la sjokin ta behel. La ya'iy bit'il p'ijubteswan, bit'il nojpteswan te Kajwaltike. La ya'iy, amado hermano, bin ut'il la yiltiklan spisil te bintik la spas te Kajwaltik, la yak' poxtaw ta chamel. Hasta la yil, amado hermano, teme ma ch'ayemon ja' te tsajla ta chamel te sni'al me'el y poxtayot yu'un te Kajwaltike, la yil, amado hermano. Te k'alal te la yil aje, lok' ta ye: Kajwal, xchi. Te banti ya xbajate tey ya xbohon ejuk a, xchi. Te banti ya xlajate tey me ya xlajon a, xchi ta yalel, amado hermano. Pero sutbot yu'un te Kajwaltike, ja' te jich jalbot yu'un ini, kermanotak. Ma to ok'emat te mute, laj me amukonix ta awo'tan a, xchi sk'oblal te Pedroe. Pero k'alal jalbot yu'un te Kajwaltik te Pedroe, k'ux k'oht ta yo'tan: Bi yu'un te jich la yalbon te Kajwale, xchi. Bi yu'un wan te jich la yalbon te Kajwale, si yu'unix ta mero melel k'ux ta ko'tan a, xchi te Pedroe. Pero hermanos, te k'alal banti chiknaj teme mero melel nix a te Pedro k'ux ta yo'tan te Yajwale, ja' te k'alal och ta k'abal te tsakalix a te Jesús, te k'alal yakix ta ich'el ta k'op, k'alal yakix ta uts'inel, k'alal yakix ta majel, k'alal yakix ta tujbataybe sit yelaw, k'alal chukbilix a te Jesuse, ya yal te sk'op te Diose, te Pedroe lok' ta ajnel. K'alal lok' bahel ta ajnel patil, pues ay nix ya'el te stut k'uxul yo'tane, jich ya kaltik, porque ajn bahel pero patil sujt talel. Namal la stejk'an sba, yak yilbel te ta wokol te smaestro te ja' te Jesús. T'ojosit yak yilbel te k'ux obol sba ta majel te smaestroe, te jnojpteswanej yu'une, te mach'a la yil te la yak'lan poxtawaneje, namal yak yilbel. Pero ma ba xujt'uk a sna', amado hermano, te k'alal lek to ay aje, te k'alal ma to ayuk a te mel-o'tane, te k'alal ma to ochem ta wokol a te maestroe, ma ba ya xtalix ta sjol te bin a te la yale, amado hermano. Te la yalbey te banti ya xlajate tey ak'a lajukonik a, te xchi ta yalele. Ilotlaj yu'un te mach'a yakik smajbelik te Jesús, te xchi. Ilotlaj te Pedro te namal aye. A, pero ja' me winik ine ja' nix smojlol, porque bayel vuelta la jkiltik behen sok, bayel vuelta la jkiltik te la sjokin ta behel ta we'el, xchi sk'oblal te Pedroe. Pero ja' tey a te bin ut'il la yal te Pedro: A, te jo'one ma'uk, xchi. Te jo'one ma'uk, xchi ta ora te Pedro. Bi yu'un te jich la yale? Como la yil te yakix ta wokol te smaestro te jun vuelta la schap sk'op sok o te la yalbey: Kajwal, mero k'uxat ta ko'tan. Yu'unix tanto k'uxat ta ko'tan a, teme ay bin la awich' pasbele, ya jkoltayat. Y teme ya smilonike, ak'a smilonik abi, pero ya jkoltayat, yu'unix ya jkoltayat, xchi ta yalel. Pero k'alal k'oht ta pasel, amado hermano, ju' ba yu'un te Pedro te la sk'ohtes ta pasele, ma ju' yu'un. Ja' yu'un k'alal tsakbilix a te Jesús, ya yal te ta verso ya kilbeltike, k'ax laj ta nitbilajix bahel a te Jesús, k'ux obol sba. Como te nop ay a te Pedroe, te Jesús, te xchie, la sut sit, la yilbe te sit. Away, amado hermano, la sut sba te Jesús, te xchie. La yil te Pedro. Jich jul ta yo'tan te Pedro te jich jalbot yu'un te Kajwaltik: Ma to x-ok' mut a, oxeb vuelta yak amukon ta awo'tan, te xchie. Ja' yu'un, amado hermano, bayel vuelta ya kaltik euk te bintik ya kaltik te t'ujbilik te mulantik sba ta jalele. Pero ay ma meleluk, amado hermano. Ya xlotiywan te ko'tantike. Ya xlo'loywan te ko'tantike, amado hermano. Ya kiltik te bin k'oht ta skuenta laj ta lo'loyel yu'un yo'tan te Pedro, porque la yal. Teme la awich' milele, Kajwal, ak'a kich' milel ejuk, k'alal bin ora. Ah, pero ja'at la ajokin a te jo'one ma jna'be sba. Te jo'one ma jo'okon, yak apasbelonik confundir, xchi skoltabel sba te Pedro. K'ot bal ta pasel yu'un te la yal te ya sk'an ya xlaj sok te Jesuse, ma'uk. Lo'loyot yu'un te yo'tane. Y ja' yu'un ya xcha'sujtotik talel, jpastik analizar te jo'otike, amado hermano, k'ux ta ko'tantik te Diose. K'ux, hermano. Yu'unix ta mero k'ux, abayelix ja' bi jch'unej Dios, wokoyal Dios. Pero hermanos, bin ya kak'tik junuk prueba. Bin ut'il ya sk'an ya xkuxajotik yu'un ya xchiknaj ta ilel a, teme melel nix a te k'ux ta ko'tantik te Diose. Ma xju' ku'untik, hermanos. Ma xju' ku'untik spasel. Como ya xlo'loywan te kal o'tantike, amado hermano. Pero ma me yu'unuk ta jlaban jbajtik, jtze'laj jbajtik, amado hermano. Awa'iy te bin ya yal te hermanoe, ja' nix wan lek ma xboonix a te, ma'uk, hermanos. Jich ayon ejuk. Bayel buelta ya kal: Kajwal, k'uxat ta ko'tan. Yu'unix mero ya jk'anat a, Kajwal. Yakon ta ch'in ok'el te naxe. Ya kalbe wokol Dios yu'un porque ja' k'ajk'alil to lok' ya'bilal te jch'in ach'ix, ma jna'bon bajt. Ay, bajutsil. Ya jna' te k'alal te nujpunonel la jkalbe te Kajwale, te jDiose, ak'bon jp'ij kerem, te baj alale keremuk, xchion. Y te Diose la ya'bon te kereme. Wokol awal, Kajwal, xchion. Te yabi tsaj ta chamel te kijname. La yalbon te doctoretike: ma ya tajikix alal, xchi. Ma stajix alal te awijname, ja' te kijname, porque te jo'one ma ta alal. Ma stajix alal te awijname, xchi jk'olan. Híjole, xchi. Te abi k'ax 25 ja'bil, bit'il awalik ta tseltal k'op, la spas embarazar. Ay wanix como jo'eb u a o wakeb u a te s-embarazoe, cham te ch'in alal ta xch'ujt te snane. Tut ants. Bajt ta ik'el bal ta najul poxil ta Comitán, la yich' pastik la me'el te bin la yich' pasbele. Ma ya tajix alal, xchi xa jk'olalkotik. Otra vez ok'el. Pero Kajwal, la jk'ambat yak awa'bon te jkereme. Y te schebal te alale la jk'ambat yak awa'bon te kach'ixe, xchion. Y ja' yu'un te ora ini, Kajwal, ak'bon te ach'ixe, xchion. Jujch'em ta chamel te kijname, ma stsakix yip, mero yajub, amado, bakub ta jk'axel te kal ijname. La spas embarazar, amado hermano. Y tal te ch'in ach'ixe. Te doctoretike la yalix te ma'uke. Pero te Diose la yal te yake. Y te sbaluneb u te jich, creo que baluneb u te awik' ta ach'ujtik te alale, te ja'ex te antsexe. Te sbaluneb u te ay ta xch'ujt snan te ch'in ach'ixe. Bayel buelta o casi spisil ora, amado hermano, te ayin señail te ya xk'ax te alale. Te ma ba ya jcha'ku'untaykotik te alale. Como ayon to ya xboon ta sk'asesel a te k'inetik ta banti radio, ta nunto ta ajk'olaje. La jna'tik la me sba te jalwanejetik yu'un Dios, la jk'ambey te ya skoltayon ta sk'oponel Dios. Jich k'ax te baluneb uje. Y te abeil ayin jun oportunidad te Dios la ya'botik bojotik ta yan lugar. Yakon ta sna'el te naxe. Y te jtul abat yu'un Dios la yal: Ya x-ayin te alale. Ma ba ya xk'ax, xchi jk'olalkotik. Ma xamel awo'tanik, xchi. Lek ya x-ayin te alale. Y k'alal ya x-ayin ya xmuk'ub bael. Y ya me spasbey ya'tel Dios, xchi jk'oblal. Pero ma ba li'uk naxin, namal ayonkotik, ayon como 14 hora ta beel ta carro o teme ma k'axemuk aje. Y yakon ta sna'el te naxe: Kajwal, te bin a te la awale jich ak'a k'ohtuk ta pasel ya kutbel te naxe. Tal ta ko'tan, amado hermano. La jkal te k'alal la jk'ambat te jkereme, te kach'ixe, te bin ut'il te k'alal ya xjulik talele ya ka'bat ta ak'ab. Y ya jcha'abat ta ak'ab ja' k'ajk'al ini la jkut te Dios te naxe. Porque hermanos, repente ay ya xch'ay ta ko'tan te bin a te la jkalbey te Dios te k'alal ma to ay k'a te kal jnich'nabe. Ay bin la jkalbe te Diose. Pero te k'alal muk'ix a te kal jnich'nabe, ay ma jk'an ya kak'ix a te ta stojol te Diose, kermanotak. Como ya xlo'loywan te ko'tantike, amado hermano. Pero te Pedro jich k'oht ta pasel ta skuenta. Jich k'oht ta stojol te jnopoje yu'un Dios te Pedro sbihile, amado hermano. Ja' yu'un teme jich k'oht ta skuenta te mach'a mero la sjokin ta behel te Jesuse, jo'okotik tobalix a, kermanotak. Ya sk'an ya yak' ta na'el te ya xlo'loywan te awo'tane, te ko'tane y ta ko'tantik ta tuhlutuhl, kermanotak. Ja' tey a te yak yalbel te Kajwaltike: Tsajtaya me aba, te xchie. Lejbeya me te sit yelaw te Diose, yu'un te sts'anabul te sit yelawe, ya me ataj ta ilel banti ay te bin a te ma lekuk te ay ta akuxlejale, te xchie. Porque teme ma'uke, amado hermano, lek ta pasel yilel te bin nok'olat ta spasele, pero ta sit te Diose ma ba lek, como te ko'tantik te jo'otik te ch'ich' bak'etotike ya xlo'loywan. Ta sjun San Lucas capítulo 22:62, jich ya yal te sk'op te Diose: Lok' bajel te Pedro, te xchie. Bayel la yok'etay sba, xchi. Pero bin ora, amado hermano, bin ora te Pedro la sta ta na'el te ay bin yalbeyej te Dios te tiempos atrás, amado hermano. Bin ora te Pedro la yil te yo'tan te ya ya'iy lote, amado hermano. Ja' te k'alal la yilbey sit te Jesús. Ja' te k'alal ilot yu'un te Jesús, como ta bejel tsakbilix te Jesuse, nitbilix bajel. Y te Pedro jich ay yilbel te smaestro ta wokole. La sut sba te smaestro, ilbot sit te Pedro y tal ta yo'tan. Ay ma ti bin la jkalbey te Kajwal te ya jpas te k'alal jich ya xk'ot ta skuxlejale, y ma ba nok'o jpasbel cumplir, xchi te Pedroe. Och laj ta ok'el, xchi te sk'op Dios ya kilbeltike. Lok' bajel te Pedroe. Bayel la yok'etay sba yu'un, te xchie, amado hermano. Pero la sta ta ilel, la sta ta na'el te Pedro te bin ut'il te ay bin xchapoje. Ja' te k'alal la yilbey te sts'anabul sit o te tajot yu'un te sts'anabul sit yelaw te Kajwaltik Jesús, amado hermano. Ja' yu'un ta sakube k'inal ini ya jpasat ta invitar. Ay to che oxeb versículo. Ya jpasat ta invitar, amado hermano, jlejbetik te sts'anabul sit yelaw te Kajwaltike. Lom t'ujbil, amado hermano. Ma ba yu'unuk ya kal xan jun vuelta, ma ba yu'unuk ya spasat acusar, ma ba yu'unuk ya sp'ajat, ma ba yu'unuk ya sch'uhch'u k'abtayat, amado hermano, sino que yu'un ya yal: Ay jnich'a, k'uxat ta ko'tan, xchi me te Diose. Pero ay to te bintik falta awu'une, xchi me te Kajwaltike. Ya me ya'botik jna'tik, ya me ya'botik kiltik, ya me ya'botik, amado hermano, te ya xu' ku'untik yijkitayel jiche te bin a te ma lekuk te nok'olotik ta spasel ta ora ini. Ya kil bajel ta sjun Salmo 119, verso 27, jich ya yal te sk'op te Diose: A'bon jna' te sbejlal te mandariletik awu'un. Jich ya jna'ulan te yutsil a'teliletik awu'une, xchi. Ak'bon jna'. Pero bin ora te ya x-a'botat ta na', k'alal ya jlejbetik te sts'anabul te sit yelawe, amado hermano. Jich ya jna'ulan te yutsil a'teliletik awu'une, te manchuk ya xch'ay ta ko'tantik te bin a te la spasbate. Te manchuk ya xch'ay ta awo'tan te jun k'ajk'al la spoxta ta chamel, te jun k'ajk'al mero ameloj awo'tan a y la ya'bat sbuj sk'inal, te jun k'ajk'al te mayuk a te awe'ele la ya'bat te awe'ele, te jun k'ajk'al te mayuk a te atak'ine y la ya'bat awa'tel, te jun k'ajk'al, amado hermano, te p'ajbilat ya awa'iy abaje y ay mach'a la spetat ta skuenta yutsil yo'tan te Kajwaltike. Pero, amado hermano, jlejbeytik te yutsil sit yelaw te kuxul Diose. Te k'alal, amado hermano, o te ta sts'anabul te sit yelaw te Kajwaltik Jesús, ya jtajtik lamalil k'inal. Ja'at sok jo'on te ay bayel te ya xtal te wokol ta jkuxlejaltike. Ja'at sok jo'on te ay chamel ya xtal ta jtojoltik, te ya xtal te problema ta jtojoltike, amado hermano. Ya spich' sba k'inal, mayukix sbuj sk'inal ya ka'iytik, amado hermano. Pero jlejbetik te sts'anabul te sit yelawe, o te kilbetik te sit yelawe, jk'ambetik te ya ya'botik kiltik te sit yelawe, amado hermano. Porque teme ya jtajtik slamalil k'inal o te ya ataj a te paz, te xchie. Ta sjun Salmos capítulo 3, verso 3, jich ya yal: Pero ja'at Jehová jmajkilalat ta joyobal, ja' kutsilalat sok ja'at yak ajachon, jachbon te jole, te xchie. Hermanos, ay akontra. Manchuk xch'ay ta awo'tan te Dios ya yal: Ja' la jmajkilal ku'untik, ja' la ya sjoytayotik, amado hermano. Sok ja' la ya sjachbotik te joltik te k'alal mayukix kiptik ya ka'iy jbajtik a te ya jach te joltike, ja' la ya sjachbotik, amado hermano. Ja' yu'un jlejbetik jiche te sit yelawe, kermanotak. Teme ay te akontrae, lejbeya sit yelaw, na'a me te ja' majkilal awu'un. Teme ma xju'ix ya jachbel ya awa'iy te ajole, jlejtik te Kajwaltike ja' ya sjachotik, amado hermano. Ta banti sjun Isaías capítulo 26, verso 3, jich ya yal: Ja'at yak awak' te lamal k'inal, ya ya'iy te mach'a spisil ora yak sna'belat, xchi away, amado hermano. Como smuk'ulinejat yo'tan, te xchije, kermanotak. Ja' ya ya'bat slamalil k'inal. Teme spisil ora yak aleje, amado hermano. Teme spisil ora ya jlejtik, ya jk'opontik, ya jk'ambeytik: Kajwal, ko'tan xkilbat te asite, ko'tan xkilbat te ats'anabule, te xchihotike, ya la ya'botik slamalil k'inal, amado hermano. Porque jun promesa la yal: Ja'at yak awak' te lamalil k'inal ya ya'iy te mach'a spisil ora yak sna'belat, te xchihe. Como ja' smuk'ulinejat yo'tan, te xchihe. Teme ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Diose, amado hermano, ya ya'botik slamalil k'inal. Jesús, tú eres mi paz, te xchihe. Ja' ya awa'bon slamalil k'inal, te xchihe. Aunque ijk'ix ya awa'iy, aunque tulanix ya awa'iy, aunque mayukix salida ya awa'iy yu'un te awokole, aunque mayukix poxil ya awa'iy te awokole, amado hermano. Pero ta sit te Dios, teme ja' ya smuk'ulin awo'tane, ja' yalbotik te sk'op te Diose: Ya ya'bat slamal k'inal, ya ya'bat smuk'ul awo'tan, como ja' yip awo'tan te Diose. Te último versículo ya kiltik ja' sakube k'inal in jich ya yal ta sjun Salmos 147, verso 3. Ja' ya slekubtes te mach'a pich'il yo'tan sok ya spotsbey yejchem, te xchi. Ja' ya slekubtes te mach'a pich'il yo'tan, xchi, sok te mach'a o ya spotsbey te mach'a ay yejchem, te xchi. Te ajk'abey te no kilbel ja' versículo ini, amado hermano, tal ta ko'tan te jo'on. K'alal tal ta ko'tan spisil, amado hermano, la ya'bon pas recordar te Kajwaltik p'ajbilon te jo'one. Ma ay jtul jalwanej te la sp'ajonkotik. Y te ta skuenta te p'ajele la jkal ta ke te ayuk bin ut'il ya xtik, ja' to ya jti' a te ch'in tut ijk'al carroe. Te ayuk bin ut'il ya xlok'on a te ta carretera, yakuk smilon te Kajwaltike. Ta skaj te p'ajbilon la jka'iy jba sok te kijname, sok te kal jnich'nabe. Ejchenajem a te ko'tane. Ejchenajem te ko'tane. Pero te jutsulon ta yilel te sk'op te Dios te wojeyel la yal: Ja' ya slekubtes te mach'a pich'il yo'tan sok ya spotsbat te awejchene, te xchie. Ja'at teme ay la awich' p'ajel, jich te bit'il la jkich' p'ajel te jo'one, amado hermano. Te bin ya kalbat ta sakubel k'inal ini, amado hermano, te Diose te k'alal ya jlejbetik te site, te sts'anabul te site, k'alal ya stajotik te sts'anabul te sit yelaw te Kajwaltike, ya la slekubtesbotik te ko'tantik te jun k'ajk'al la yich' ejchentesel. Chikan mach'a te la yejchentesate. Ay ta skuenta jalwanej yu'un Dios, ay ta skuenta ame atat ta ach'ich'el, ay ta skuenta awijts'in abankil te jun achu'soke, ay ta skuenta kermano jbajtik ta snopel te sk'op te Dios, ya kejchentes jbajtik, ya kuts'in jbajtik, amado hermano. Pero teme ja' ya jlejbetik sit yelaw te Kajwaltike, kermanotak, ya jtajtik smuk'ul ko'tantik, porque jich jamal la yal jilel, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini ya jpasat a invitar. Y teme ayat ta chamel, lejbeytik te sit yelawe. Lejbeytik te sts'anabul te sit yelaw te Kajwaltike. Y ya jtajtik te koltayel teyaje, amado hermano. Tejk'an aba ta skuenta sbijil Kajwaltik, jk'opontik Dios. Te sts'anabul te sit yelaw te Diose, lom bayel bendición te ya jtajtik, amado hermano. Ya ya'botik kiltik te bin a te ma lekuk ay ta jkuxlejaltik. Ya ya'botik kanantayel. Ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Ya ya'botik slamal k'inal, amado hermano. Teme ya jlejbetik te sts'anabul sit yelaw, o teme ya kak' jbajtik ta banti ay sit yelaw te Kajwaltike. Te Pedroe, ma ba ju' yu'un la stsaj ta na'el te ya ya'iyej lot te manchuk la yilbey sit te maestro yu'une. Pero ma ba te k'alal ilbot sit la nix kalbat a Pedro te mero jlotil winikat, ma ba xchi sk'oblal. Ja' nax ilbot te site, jul ta yo'tan te Pedro, la yok'etay sba. Y hermanos, te Diose jich ya spas. Te hijo pródigo, amado hermano, k'alal sujt talel ta stojol te state, k'alal tal ta stojol ilot yu'un te state, la sta jk'uxultayel, la sta jkuentajinel, la sta jeltabeyel te bintik ma lekuk ay ta skuxlejale, amado hermano. Y hermanos, ana'ojikix te shistoriae. Och ta k'ux a'bot step, a'bot sch'okow, a'bot yach'il sk'u', pasbot buen k'in. Y jich ya sk'an ya spasbotik te Kajwaltik ta ora ini, amado hermano. Tsajtaya me aba, tsajtaya me jba, tsajtaya me jbajtik ta jpisiltik. Como te ko'tantike ya me xlo'loywan, xchi te sk'op te Diose. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta orainil ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Te bin ya jk'anbat especialmente, Kajwal, te yok akoltayonkotik ta yilel te ko'tankotik te ya xlo'loywane. Te ay bayel bin ya yal ya spas te ma xtojobe, te lek ta ilel, lek ta pasel, mulantik sba yilel, Kajwal. Pero ma ba lekuk ta asit. Pero bayel buelta ma ba ya jtajkotik ta ilel, como ma to ba jtajojbatkotik ta lejel o ta tajel te sts'anabul te asit awelawe. Pero te bin ya jk'anbat ja' sakube k'inal ini, Kajwal, yak akoltayonkotik sok te kermanotak te li'lamal ta ye'tal awok, sok te mach'a jaytul ya yil o ya ya'iyonkotik a ta redes sociales. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Melel, Kajwal, te ko'tankotike ya xlo'loywan. Ma xtojobonkotik ta kuxijnel. Ma xtojobonkotik ta bejel ta sba te ya'tel te ach'ul k'abe. Bayel buelta ya jpaskotik, ya kalkotik, ya kilkotik te bintik ma lekuke, Kajwal, y ya kalkotik ta mismo tiempo te k'uxat ta ko'tankotike. Pero ak'a taluk te ats'anabul, ak'a taluk te axojobil ta jtojolkotik. Yu'un k'alal ya xtij talel te ats'anabule, yakuk jtajkotik ta ilel banti ay te bintik ma lekuk te ay ta jkuxlejalkotike, Jtat. Ja' me wokol ya kal ta atojol iche, Padre amado, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Teme ay mach'a li' ay ta ojlil ta ora ini, Kajwal, ay swokol sbak'etal ta chamel, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, te bin ut'il ja' yak slebelat te ya yich'at ta muk', ak'a lekubuk a te ta chamele. Teme ay mach'a talem te smeloj yo'tane, Kajwal, ta skuenta te bin ut'il ja' yak slebelat te asit awelawe, Kajwal, ak'a staj te slamalil k'inale, ak'a staj te muk'ul o'tanile. Poxtaybon te o'tanil te ejchenajem ta skaj te p'ajele, ta skaj te uts'inele, ta skaj te tulan bintik k'ot ta skuentae, Kajwal, ta wokoluk na'botik yo'bolil jbajkotik ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ja' jk'optik ta atojol iche, Padre amado, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Ak'a jtajbatkotik te ats'anabul te sit awelawe, kuxul Dios. Awokoluk a, Kajwal, ja' jk'op ta atojol te ja'at nax muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Gloria a Dios. Wokol awal, Kajwal. Te laj ko'tantik, amados hermanos.